Bubakra dagi bungri mani jerok nukhongsugia bigra khangra shakhamiyangai shaknaijagi manya rangrokni jinjal bai kalai tongkhake brongde shawa thangai tibramotni shankra rogno logiwo thangai ganao thangai buzanani bagai akhorakno yasakino tini mandai constituency be khobjak jirania blogni mandai amsaini bisram bari kamibo khoroksa takhok omor chakra paralysis ngai tabok talsa hai ingkha tabok thongaro klaijak bini birmani koktoma khanawi tini tibramotni adongrok thangai bono rangni kisa misa subosu riwikha Nin mungkai? Mungkai busurai da. Kami ni pun tong kelai bo? Kisna korba. Bo village committee kelai? Bisrambari. Block mungkai? Mandai jiranya. Jiranya sih. Hai je kos tong mana lukurok na tam coba tu sana musung. Tetap semua mereka hamna tanya kasta. Hamna ni kangen neng kaham ke treatment makan hamna yam hai asa dah kai. Titi edi sih hapang nong kangen neng coba curo common sekang saras sama hoka. Hanya ko. Bufuru ni sih bom hai ke neng ngom hai ke paralysis man. Kalau mana kan kata busak terus. Salbasuk kamu hai ke neng paralysis kelai teman. Kai tabuk ko nini yakung kanin de choli liya na kaisa choli liya. Yakung kanin de choli liya. Kaisa, yang kaisa. Kai thang hai kanya ni makan kostong tong am hai da. Kos. Memang me him thame ngap kos ta. Kai doktor ok da phuno ka boni sekang. Dokter fuka me hospital thang ta. Bo jaga thang ka. Mandai thang gerai jen thang e thang ka. Doktor ok na mani sa boni. पर बोर्ड ना kita mana sih ada bori horo sih paisa ada bori horo Kono jaga na jag di ne prefer ok hai deba. pokok saya ka jiwit orang ini jiwit tadi Engka jibio ni no bo thang ka hamsok na yam hai rok sa. saya jiwit orang ini Engka taksuk jara jibio talang ngai jagi ko. Boma hai ke khobor mane tini obo hai ke chobana ni phale. Hambai sini press rongno जों दिनै sini Mojlispur constituency ni andara Bisrambari bisini kaya yang kisan kebra kami bo sini dako gokra sini kala depor mahanai belakan sugya bo bini sakhamia kalai bini ek side paralysis ngai tabo bisnau kalaijak singo khobar khanawoi sini je Mojlispur YTF block committee ni sini vice president sini borong gunang Bisujit sungno sahoka sahamani yagulo sung sini Mojlispur ni jotto je adong roktonai ti develop ni ti promote ni tai YTF tai sini YTF central committee ni GS sung tongo sung jotto final lekha nukha belakan kosto tongo sini o tako gokra sung bono sini bubakaran sengkra jotno je adong juk sung jotno miloi sung je suksak bono suba lekha tai buskang ni salo sung jara sini sikla motha YTF tongnai rok sung borono kogrikha sung buskang ni salo sung binio nokno sung katalkhe bon sung bono repairing khairnai thik khairnai bono jate tabo je tongmani nok rok ekdom kosto khe tin kisik wadi rok kalayo belakan kosto tongo tai mohai simia bini je sak naijama rok bo rangkri pusakri ni bagai bo sori rong najang mayang tongha plus tabo bini nok rok bo hamia sung bono kogrikha sung buskang salogo bo sung bono subawi thanai bini nok ningtung ba bini sak najang nangtung sori hamia doctor najang nangtung sung buskang salogo bono subai thanai hinai sung jotto je khaganang je sini oro adong sung phaijak sung jotton kogri kalang ha Je tini ko sakara khoroksa je hamya klai tongmani abo nang boma hai ke sakang saiman ka. Ang okamini no angkai ani no bo jaga no ang khanaka adino ang parawa krei bini munai song jehetu akalai ma dino pukhiro klai thangka bo bini langma sona tongmani tobo kapal kaham bini munai nuginai bono dati phai ko dati phai ne khosawi uko khang kabuni yakulo bini busajuk songna sing khobor homani yakulo borok phaike hospital tlangmani bisingo hospital bithi roksar kha doctor ngai rakha aboni yakulo sini pahar bonaji abo botheka aboni bisingo hamlia tabo bo haine bisnaw thongoro kalaijak Obo hai ke je klai nani sakang waisa pan obo hai alkarogi rokto tongpi obon sak. kere
কোনো রোগী ফানো বিনি সাবা করে Ga nor ke kami kaisa no kulayo. কামি কাইসানো সং Nin mung ke আনি মঙ্গাই বিশ্বজিৎ দেবর্মা kami ni mung tamo bo. কৃষ্ণ কবরা পাড়া Bo blog khobjak. জিরানিয়া Ko subjonal ke খমল village committee. বিশ্রামবাড়ি